Hallelujah. Dawtmi unau vialte nan umnak cia Bawipa nih daihnak an pe ko hna seh. Tuzan bantukin Pathian zaangfahnak chungah a nungmi bia hawikomnak caan ṭha kan hmuh khawhmi hi Pathian nih kan cung i a ṭhatnak a langhternak a si caah sunparnak vialte Bawipa ta si ko seh. Nun saunak kan timi hi Bawipa nih khat hnu ni khat in amah hawikomnak chung kar a kan hlan i a kar a kan hlanpi i amah zaangfahnak chungah damnak kan hmuhmi nih hin nun a sauter zungzal i minung kan nunnak ram thluan ah Bawipa tel loin kan nun hi second pakhat dih kungzal mi si. Sihmanhsehlaw Pathian a kan zaangfah cio atu suimilam cang tian kan ṭhutdir khawhnak Bawipa a si caah Bawipa he kan umnak cu thangṭhat hna usih law a kan hlanmi nun a caan tawite kan hman chungah hin zeitluk in dah Bawipa ka lawmhter ve lai ti hi biapi chia hna usih ti zong kha Jesuh sawm kan duh hna. Tuzan a bia an thazaang hna na si ti ka duhmi cu Korin cakuat pakhatnak a ngan pasarih a hme 22 hi si. Korin cakuat pakhatnak a ngan pasarih a hme 22 chungah zeidah kan hmu ti si ahcun zeicahtiah Bawipa nih a kawhmi sal cu Bawipa miluat a si cang. Zeicahtiah Bawipa nih a kawhmi sal cu Bawipa miluat a si cang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in miluat a rak simi Khrih nih a kawhmi cu Khrih sal a si ve, a ti. Cucaah nihin ah minung tampi cu Satan nih a kan hlen caah kan i chuahkehmi pimi Adam sinak in kan nun tikah sual sal kan si. Sual sal sinak kan timi hi Adam sining in nun kha a rak si. Adam sining tiah kan chim duhmi cu minung kan i chuahkehpimi thi le sa i nunnak kha Adam nun cu a rak si. Sihmanhsehlaw thlarau nun tiah Cathiang nih a ti ṭhanmi cu Jesuh Khrih nun vawlei i Jesuh Khrih nun kha thlarau nun tiah Cathiang nih a sawh duhmi a si. Zeicahtiah cu Adam le Khrih kong ah Cathiang a chimmi cu first Adam and second Adam ti a ṭial. Le khat kan chim si ahcun Adam veve ti a langhter ko nain a pakhatnak kha mihring sinak in a nungmi Adam nun kong nawl a buarmi pa nun kong kha langhter i a pahnihnak Adam a timi kha Jesuh minung sinak in vawlei cung ah tlongleng ko hmanh sehlaw minung sinak in nung loin Thiang Thlarau hruainak in a nungmi kong kha a langhter. Cucaah hika hin Zeicahtiah Bawipa nih a kawhmi sal cu a van ti tikah sal zei bantuk sal kha dah a chim duhmi si ti si ahcun Bawipa nih hosa dah a kawh? Cu minung sinak in a nungmi Satan nih a hmanmi minung pumsa duhnak sal sinak chungin a kawhmi sal kong kha a van langhter duhmi si. Cu a kawhmi sal cu ti a kawh tikah tinak khat lei chim si ahcun thawngṭha kha a sin a phak i thawngṭha kha a cohlan i cu a kawhnak chungah cun kar a hong hlan tikah cun Bawipa miluat a si cang. Khatlei ka chim si Bawipa caah miluat a si. Khatlei ka chim si ahcun Bawipa duhnak a tuah khawh cang tinak kha si. Luat kan ti lengmang mi hi a taktak ti ahcun pumsa duhnak nih a kan ṭemṭawnnak chung kan luatmi kha luat cu a si. Kanmah lunglawng kan rinh i kanmah duhnak tuah lawng biapi ah kan chiahmi chung kan luatmi kha luatnak cu a si. Cucaah hika ah sal a timi luatnak a timi zawn ah hin mah lungrit in kan rak nun tawnmi chungin kan luat i Bawipa bochan in kan nunmi kha miluat kan sinak. Miluat a si rih lomi hna cu kanmah lungthin in kan nung. Pathian thinlung in kan nung lo. Kanmah ruahnak in kan nung, Pathian ruahnak in kan nung ti lo. Kanmah ruahnak in bia kan khiah, kanmah duhning in bia kan khiah. Cucu Pathian fale sining ding kha Cathiang ah kan cawnpiakmi a si lo. Miluat si kan ti tikah khatlei kan chim cu kan lungfiannak kha ningcang chunnak pakhat ka lak tuah lai i minu pakhat cu a nu le a pa kuttang i um cuahmah lio ah mipa pakhat nih nupi si ding i a ṭhit tikah a nu le pa uknak tangin pennak tangin a van luat. Asinain va a van ngeih tikah a va sal ai cang ṭhan. Khan le ka chim a pennak kha ai ṭhial. A pennak kha ai ṭhial. Cucaah Khrihfa kan nun lamthluan ah hin kan luat kan ti tikah kan duh paoh in nun khi Cathiang nih luat a ti duhnak a si lo. Zalong ngai i mah duh paoh i nun khawhnak ding caah khin luatnak kha serpiakmi si loin. Khat le kan chim si ahcun Pathian duhnak tuah kan duh ko na na i a tuah kho lomi kan si lio ah Pathian zong nih amah duhning tuah ding i vawlei a kan ser ko nain amah duhnak tu tuah loin Satan hlennak chungah thihnak a phakpitu pumsa duhnak tu kan tuah lengmangmi sal sinak chungin a kan luatter ti a sullam cu Pathian duhnak kan tuah khawh cang. Nihin ah Pathian duhnak tuah a kan dawn lengmangmi hi kan minung sinak kha a rak si. Cucaah Khrihfa nun lamthluan ah a rak biapi zungzalmi cu kaltak lengmang rak pi tuk. Kaltak nun a um lo ahcun luatnak a um kho lo. Kaltak nun a um lo ahcun luatnak a um kho lo. Le kaltak timi te kha nangmah leikap in tuah herhmi thil pakhat a rak si ve. Cuka zawn ah fiang deuh in van langhter ka duhmi cu Kawlram uknak, Kawlram cozah kha a ṭha lo ti kha siselaw cu Kawlram cozah uknak tang i hremmi si le zalong te Pathian man a bia kho lomi si kha kan rak duh lo caah Malaysia refugee an cohlan do an cohlannak UN nih an bawmh khawhnak hmunhma ah kannih kha kan kal i cu UN bawmhnak in America ah kan phan. Chim duhmi cu hi America ram kan phaknak hnga ding caah Laitlang kha chuahtak hmasa a hau. Laitlang kan chuahtak hnu ahcun Thiang Thiang Thlarau nih pumsa duhnak kanmah leikap a herhmi tuahsernak kar khat khat lei ka chim si cun Bawipa lei ah kar khat kan van kar hlan i Thiang Thlarau nih a kan bawmh i teinak tling amah ta a simi a kan hrawmh tawn bantuk khi a si. UN cu Thiang Thlarau rianṭuannak he van tahchunh ta ning law ka langhter duhmi cu sal sinak in luatnak kan hmuhnak le luatnak kan hmuhmi chungah zeitindah Bawipa nih nung hna si ti a kan duh ti kha van langhter ka duhmi si. Cucaah zei bantuk dah Thiang Thlarau nih a bawmh hna i luatnak a pek hna ti ahcun luat a duhmi si kha a biapi tuk. Luat ka herh ti hngalh zong kha a biapi tuk fawn. Le Cathiang nih zeidah tuah ti si ahcun Cathiang cu kan rel lengmang tikah ka luat ko rua kan rak timi zong kha kan rak lo ruat luat lonak kha a rak langhter. Pathian fa ka si rua ti kan ruahmi zong kha kan rak si lo zia kha a kan hmuhter fawn. Kan sining a kan hmuhtertu Pathian bia a si. Cucaah langhter ka duhmi cu luat kha Cathiang nih biatak thawngṭha nih cun luat a kan fial i luat khawhnak lam kha a kan serpiak. Cu luat kan ti lengmangmi cu Pathian duhnak a tuah dingmi ah sermi kan rak si ko nain Pathian bia ning in nung ti loin mah serem ning hoih lawng in mah ruah ning le mah muh ning lawng in Pathian he pehtlaihnak ngeih kan rak timhmi chungin kan luat i Pathian kha kan lawmhter khawhnak hnga. Sihmanhsehlaw cu thawngṭha a simi luatnak lam a kan sial a kan sialpiaktu chungah cun Thiang Thlarau rianṭuannak tel loin luatnak tling kha hmuh khawh a si fawn lo. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau rianṭuannak cu kan nun i a tak i tin khawhnak hnga ding caah kanmah le tuah dingmi thil kha a rak um peng. Ka dawtmi ko hna, pa le fa sinak ah hin fale rian a um i pa le rian um zungzal. Pathian le minung kan karlak zongah Pathian rian a um i minung rian a um. Nangmah rian a um i Bawipa rian a um. Keimah rian a um i Bawipa rian a um. Cu caan hi na kanmah lei in a kan fialmi rian kha kan tuah ve lo ahcun Thiang Thlarau zong nih hin a kan bawm kho ve hlei lo. Le nihin ni ah minung tampi nih pulpit ah Thiang Thlarau rung ṭum ṭhan law tiah thla kan sak peng. A ṭha tuk Thiang Thlarau cu sawm ding hrimhrim a si. Le minung cheukhat nih Thiang Thlarau cu sawm a hau lo ti zong ah an ti men ko lai i cu hna cu ka doh hna lo. Cucu anmah hmuh ve ning a si ko caah khan an hmuh ning kha va si ko seh. Cunak hmanh in a biapi deuhmi cu Thiang Thlarau sawm a hau lo, a cheu nih an ti, a cheu nih an ti timi nak hmanh in nangmah pumpak nunnak ah khan Thiang Thlarau sawm in thlacam law, Thiang Thlarau sawm in Bible ca rel law, cu tikah zeidah a cang? Cun Thiang Thlarau sawm hau lo a timi thawngṭha kha na theih tikah Thiang Thlarau sawm lo piin thlacam law, Thiang Thlarau sawm lo piin Bible rel law, zeidah a cang ti kha nangmah te nih va tep law na hngalh lai. Cu tikah Thiang Thlarau sawm loin Bible na relmi le Thiang Thlarau sawm in Bible na relmi kha ai dannak na hngalh tikah Thiang Thlarau sawm a herh zia kha na fiang ko lai. Thiang Thlarau na sawm lo ahcun ka dawtmi kunau na zeitik hmanh ah Pathian biathli hi na hngal lai lo i ka hngalh rua ti nai ruah zongah zeitik hmanh ah na nun ai thleng lai lo. Thiang Thlarau lawng nih a thlen khawhmi si. Asinain nihin ni ah cu Thiang Thlarau rianṭuannak kan sin i rian a ṭuan khawh nakhnga kanmah leikap in tuah dingmi thil a um zungzal. Cucaah tuahsernak kong ah James chungah fiang tuk a ṭial tikah minung cheukhat nih tuahsernak kha zei kan rel tawn lo. Asinain taktak ngaingai ahcun James nih a chimmi tuahsernak hi Thiang Thlarau rianṭuannak lawngte a si. Tahchunhnak ah Abraham kong kha tahchunhnak a lak tikah Abraham kha Bawipa nawl ngai hlah selaw Pathian nih biakamnak a tuahmi a tling hrimhrim lai lo. A kamhmi ram i a phak khawhnak cu nawl a ngeih ruangah khan a phak khawhnak a si. Cuti a phak khawhnak cu Thiang Thlarau nih a hruai caah a si. Thiang Thlarau nih hruai ve hlah selaw amah lawng in chuak selaw a dongh tiang kha a kal kho ve hlei lai lo. Nihin ah Laimi zong kan zatein refugee rak sok khawh a si. UN rak UN a umnak Malaysia kal khawh a si ko nain kan kal viar hlei lo. America phak a duhmi kha kan i thawh ve i Malay tiang kan phan. I zei ruang ah dah Malay kan fuh? Malay kha kan fuh hnawhmi cu si lo. Sihmanhsehlaw kan fuh hnawhmi cu America kha si. Sihmanhsehlaw America phaknak ding caah bawmtu kan herh cang. Sihmanhsehlaw bawmhnak cu UN a um caah cu UN cu Malaysia um caah Malaysia a phami Laimi lawnglawng ka UN nih a bawmh khawh hna i UN bawmhmi lawnglawng kha America kan phan kho. Cu ve bantukin Malaysia cu Pathian biatak he aa lo i UN cu Thiang Thlarau rianṭuannak he aa lo i America cu Pathian pennak he aa lo. Kan fiannak hnga tahchunnak ka lakmi si. Cuka cun zeitindah cu vialte thil cu hmunkhat te rian ṭuanṭi i pennak chung kan rak luh khawh ti ahcun Laitlang kanmah seremnak kan khua kan ram kan timi kan chuahkehnak hmun kha kan van kaltak. Kan chuahkehnak hmun kha kan van kaltak i direct in America phan loin Malaysia UN a umnak ah kan kal. Cuka cun kan ṭhu dir cuka cun UN nih an kan bawmh i an kan bawmhnak thawngin America kan rak phan hna. UN bawmhnak a phanmi lawng te kan si kan zapi tein. Chim duhmi cu biatak hi nangmah ṭhawnnak in tuah tim law zeitik hmanh na tuah kho lai lo. Sihmanhsehlaw biatak chungah Pathian sunparnak langhter duh ah le zungzal nunnak hmu duh ah thinlung tak he biatak chung a lutmi cu Thiang Thlarau nih a hruai peng fawn hna. Sihmanhsehlaw a lut ve lomi cu a bawm kho hna lo. Nihin ah Bible hi na huam zong huam zong na rel ve lo ahcun zeitik hmanh ah Thiang Thlarau aw cun thei kho bal lai lo. Minung cheukhat cu Bible rel lo piin Thiang Thlarau aw kha theih nan duh. Minung cheukhat cu Bible rel ṭung loin he thlacam lawng in Thiang Thlarau aw kha theih nan duh. Thlacam in Thiang Thlarau aw theih khawh a si bak. Cucu a palh ka ti lo. Sihmanhsehlaw Cathiang in Thiang Thlarau aw na theihmi nih hin na nun ah a fehter i Cathiang i na hngalhmi Thiang Thlarau aw nih hin na nun an ṭhawnter zungzal la. Zeiruangah tette na ngei? Biatak cu Thiang Thlarau tette a si. Thiang Thlarau kan chung a rianṭuannak kan hngalh khawhnak tette cu Thiang Pathian biatak lawnglawng a si. Biatak lo in cun Thiang Thlarau rianṭuannak tette hngalh khawh a si lo. Zeicahtiah Thiang Thlarau kan ti cuahmah lio ah rian a rak ṭuanmi thlarau pakhat rak um ve. Cucu a thur thlarau rak si. Cu a thur thlarau cu nangmah hrawh duh le keimah hrawh duh lawngah khua a khang pengmi a si caah ahodah hrawh a kan timh khun kan ti ahcun Bawipa le kar hlan ai timmi hna le ahodah a donh khun Bawipa le kar hlan timi ahodah a donh khen khun Bawipa he pehtlaihnak a ngeimi hna hrawh a kan zuamtu kha a si. Pathian he kan i pehtlaih dingmi kha a duh hrimhrim lo. Cucaah thlarau a si ve caah thlarau a si ve nak kha a hman riangmang ve i Thiang Thlarau bantuk zong in kan sin ah bia a chim ve tawn. Cucu a rian cu a si. Cucaah thlarau kan ti tikah ka thinlung le ka nunnak ram i bia chimmi hi Thiang Thlarau maw si maw a thur thlarau ti thleidan hi minung fimnak nih a thleidan khawhmi si lo. Zeicahtiah cun minung fimnak pinlei ah an pahnih in rian ṭuan ve mi an si. Thiang Thlarau zong minung fimnak pin le rian ṭuan i a thur thlarau zong minung fimnak pin le rian ṭuan ve ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw cu hna pahnih rianṭuannak fiang lang te i a kan fian hrilh piaktu a kan hngalhtertu cu Pathian biatak lawnglawng a si. Hi biatak Bible in dah ti lo cun a thur thlarau le thiang thlarau rianṭuannak hi minung fimnak hin cun a zei ti hmanh in hngalh awk ṭha lo. Cucaah minung tampi Pathian a duh tukmi hna zong hi Satan nih voi tampi cu a hlen hna caah Bawipa ram an kauhter lo. Thiang Thlarau, Thiang Thlarau, Thiang Thlarau ti cu an thinlung bia ai chimmi ka Thiang Thlarau cu an puh peng ko nain an tuahmi kha ningcang lo in thil a kal tawn caah cu ningcang lo in chimmi le ningcang lo in cawlcanghnak nih cun zeitik hmanh ah Pathian sunparnak a langhter lo. Anmah sunparnak tu a lang. Mi cheukhat an uar ve hna. Mi cheukhat thlarau min ti ve hna. Sihmanhsehlaw toidornak zong ngei ve hlei lo. Khalei ka chim si cu mi ṭhatnak zong hmu ve hlei lo. Anmah le anmah kha mi ṭha nan ruah ko. Zeiruangah biatak a um lo tikah cun biatak lawng nih luatnak a pek khawh caah biatak tel lo cun Thiang Thlarau zong kha rian a ṭuan khawh ve hlei lo caah a thur thlarau lawng nih khan zalong te rian ṭuan khawhnak kha si cang. Cucaah thlarau mi ai timi hna kan ralrin a herh tukmi cu Bible rel loin nun hi ṭih a nunnak he tuzan zong kan fian a hau. Cathiang na rel lo ahcun Thiang Thlarau aw le Thur Thlarau aw hi na cawh zungzal ko la. Zeiruangah ai lo ngai na ra lengmang lai caah a tak le tak lo kha a thleidan a har ngaingai. Biatak lawng thleidan khawh a si. Cucaah langhter ka duhmi cu Thiang Thlarau nih biatak chung hin a kan luhpi zungzal i cu Thiang Thlarau tel lo zong cun biatak chungah luh khawh a si ve hlei lo. Sihmanhsehlaw a lutmi lawng kha Thiang Thlarau nih a bawmh khawh ve hna. Pathian nih hin thlen khawh lomi minung a ngei ve. Remh khawh lomi minung a ngei ve. A thlen khawh lomi cu thlen a duh lomi kha an si. A remh khawh lomi cu remh a duh lomi minung kha an si. Sihmanhsehlaw thlen le remh a duhmi minung cu Pathian nih a remh khawh dih hna. A remh zungzal fawn na, a thlen zungzal fawn na ni ni suimilam caan tiang. Na ni ni tiang na i thlen lo sual si ahcun Bawipa puh hlah. Thlen cu an duh zungzal, remh cu an duh zungzal sihmanhsehlaw an thleng kho lo, an remh kho lo. Zeiruangah? Pathian duhnak nakin na duhnak kha na tlaihchan tuk rih. Pathian nakin na pumsa duhnak kha na tlaihchan deuh rih. Khatle ka chim si ahcun na pumsa duhnak tu kha bawi ah na ser i Jesuh cu bawi ah na ser kho rih lo. Biaknak chungah tipil zong na ing men ko lai. Zarhpi ni zong na fel ngai men ko lai. Sihmanhsehlaw Khrih kha na bawi ah na ser hlan chung cu zeitik hmanh ah Pathian cu na lawmhter bal lai, a nawl na ngai kho bal lai lo. Jesuh Khrih na bawi na cohlan duh lo ahcun an remh kho bal lai lo, an ser kho bal lai lo. Thlen le sermi si kan duh ahcun Jesuh Khrih kha bawi ah chiah hrimhrim hau. Cucaah tu Cathiang ah khan Bawipa na kawhmi sal cu Bawipa mi luat a si a ti tikah cu pumsa duhnak sal Satan nih sualnak chung i luhpi ding a hman tawnmi pumsa duhnak sal in kan luat tikah cu luat cu mah duh um khi si ti loin cu pumsa kan luat ko nain Khrih mi luat si kan rak timi cu Khrih nawl a ngai khomi kan rak sinak tu ka rak si deuh. Amah ta kan rak sinak kha miluat kan si cang. Kan luat cang caah nawl kan ngai kho. Khrih miluat a simi paohpaoh nih cun Bawipa nawl kan ngaih khawh cang. Kan luat cang caah khan. Cucaah cun Cathiang nih luat a ti lengmang mi cu Bawipa duhnak hngalh khawh le Bawipa duhnak tuah khawh lengmang rak si. Tahchunhnak ah Mi na ngaihthiam khawh si ahcun ngaihthiam khawh lonak chung na luat cang. Cu na ruat khawhnak cu Thiang Thlarau nih an hruai khawh cang caah a si. Khan le ka chim si ahcun ngaithiam khotu Jesuh khan na cungah bawi cang caah khan a ngaihthiam khawhnak kha a tak in na cungah a tling cang. Na ral na dawt khawh lomi na van dawt khawh cangka in na dawt khawh bal lomi na sinak nun in a daw khotu Jesuh Khrih dawtnak kan sin a rian ṭuan cang. Zeicahtiah Jesuh na cung a bawi caah a si. Khat le cun Jesuh miluat a si caah a si. Bawipa miluat na si caah a si. Asinain kan van ti ṭhanmi cu cu hnu a van pehmi cu Khrih nih a kawhmi Khrih Khrih cu sorry a cungah khan cu bantuk ṭhiamṭhiam in miluat a rak simi Khrih nih a kawhmi cu Khrih sal a si ve. Bawipa miluat a simi zong kha amah ca nung dingah Bawipa na van fial ṭhan ding ahcun Khrih sal ai cang ṭhan. Cucaah hika hin dawtmi unau hna Bawipa sunparnak langhter a duhmi paohpaoh cu Bawipa miluat kha kan si. Cu Bawipa miluat sinak chungah nunter a kan duh ning cu a sal dirhmun ah dirter kha a kan duhmi si. Cucaah Jesuh nih khan vawlei cung a rat lio ah khan sal sinak te kha zei hlan cem aa lak i Pathian fa sinak tu kha a chiah ta a pa thinlung ah. Amah thinlung ah cun sal sinak tu kha ai lak. Zeicahtiah a pa ca rian ṭuan kha ai tim cang. A pa ca rian ṭuannak ca ding a hriamnam ṭha bik cu sal sinak kha a si. Cu sal sinak aa tlaih hnu ahcun nawlngeihnak cu amah tein a ra. Nihin Laimi zumtu tampi nih kan i palhmi cu sal sinak kha i lak duh loin Pathian fa sinak lawng kha kan i tlaih peng caah nawl kan ngai kho lo. Cu nawl kan ngeih khawh lo ruangah hin Pathian duhnak kan nun ah a tling kho lo i Pathian duhnak a tlin lo ahcun Pathian sunparnak zong kan langhter kho hlei lo. Pathian zong nih thangṭhatnak a co ve hlei lo. Ka dawtmi kunau hna, Pathian sunparnak langhter kan timi hi he hmur laka i aumi khi a si lem lo. Bawipa nawl kan ngeihnak chungah a rak langmi Khrih nunzia kha mi nih an hmuh tik i Jesuh an hmuh i cu Jesuh cu an thangṭhat le sunparnak an pekmi kha Jesuh nih vawlei a rak tuahmi a pa sunparnak a peknak le a pa thangṭhatnak a peknak phun cu a rak si. Nawlngeihnak tel loin zeitik hmanh ah Pathian sunparnak pek khawh si lo. Nawlngeihnak tel loin zeitik hmanh ah Pathian thangṭhatnak pek khawh si lo. Pathian nih a duhmi thangṭhatnak le Pathian a duhmi sunparnak phun cu nawlngeihnak a chuakmi a si. Nawl kan ngeih ṭung lo i he kan mur kan Bawipa na ṭha kan timi nih hin Pathian sunparnak a langhter lo i ahohmanh zong a thleng fawn lo. Cucaah minung cheu kan fale nau hna zong nawl ngeih khan an tlolh caah pulpi cungah he nan au i nan mitthli tla ko nain mi zeihmanh an thleng hna lo. Zeiruang nan mitthli le nan hnapduk kha sullam a ngeih lo tiah cun nawl ngeihnak a bau caah a si. Pulpi cung lawng i hmur le ka he kut le ke Bawipa thangṭhat i leng nan nun ram i nawlngeih nun nan tuah sisi ahcun cu nan tuahsermi vialte cu minung sunparnak menmen an si. Cucaah nihin Laimi tampi nih kan baumi cu nawlngeih nun a si. Cucu nawlngeih nun cu zeiruang dah kan bau ti ahcun kan thinlung put a dik lo caah a si. Cu kan thinlung put a dik lo ti ka chim duhnak cu Pathian fa ka si ti lawng kha kan i tlaih i nawl kan ngai ti lo. Ni na Pathian fa ka si cang a timi a hrin ṭhanmi hi cawnpiak khawh zong kan si ti lo. Chimhhrin zong kan duh ti lo. Zeicahtiah Pathian fa ka si ve. Nang zong Pathian fa, kei zong Pathian fa timi lungput kan ngei cang. Cucaah Pathian fa a si rih lomi lungput he kan i, kan i dannak zei ti lo. Pathian fa si lo a duh paoh i pumsa nun a hruaimi hna zong keimah timi lungput an ngei ve. Ni na Pathian fa a si cangmi zong keimah timi lungput kan ngei ve caah kan i cawnpiak kho ve hlei lo. Keimah ti kan mi kan ngeih ve ko si ahcun kan i khat cang ai. Satan zong cu keimah timi lungput a ngei ve ṭhiamṭhiam ko. Cu keimah timi ruang thengte ahcun nihin i Pathian dantatnak a cung a tlunnak le zungzal hell tla ding i biakhiah a sinak zong cu maw cu si. Cucaah nihin ah Paul nih a, a chimmi bia. Korin cakuat pahnihnak a ngan paruk a hme pali te ah khan chikkhat te van zoh ti ka duhmi cu hika Paul nih a chimmi cu kan i zuammi cu zei kan tuahnak hmanh ah a ti. Kan i zuammi cu a ti. Zei kan tuahnak hmanh ah nifatin ti a nunnak ai zuammi nih Paul nih ai zuammi cu zeidah si ti si ahcun zei kan tuahnak hmanh ah Pathian sal kan si langhter kha a si. Zei kan tuahnak hmanh ah nifatin te zei kan tuahnak hmanh ah Pathian sal kan si langhter a ti. Langhter, langhter aho sinah mipi sinah, ho sinah mi vialte sinah. Aho sinah zumtu sinah, aho sinah zum lotu sinah. Zumtu he zum lotu he mi vialte sinah Pathian sal kan si langhter kha a si ti. Pathian fa a ti lo. Pathian sal a ti. Zei ruang dah ti hnga Paul nih hin Jesuh Khrih nun kha a pemh tuk cang. Nihin ah Pathian fa sinak timi cu biakam a kan gamhmi a si ka dawtmi kunau hna. Zeitik ah zungzal nunnak kan hmuh te tikah hi vawlei nunnak kan kaltak te tik zungzal in kan si dingmi a si. Cucu Pathian fa. Sihmanhsehlaw cu zungzal nunnak chungah a kal dingmi hna vawlei kan nun chungah kan thinlung put siseh tiah Pathian a kan duhpiakmi cu Khrih sal sinak lungput kan si. Nina sal sinak lungput kan ngeih lo caah nawl kan ngeih khawh lawng si loin sal sinak lungput kan ngeih lo caah harnak zong kan tuar duh lo. Bawipa caah nun kha kan i siang lo. Tuarnak paohpaoh kha kan duh lo. A miak lawng te kan duh, a nuamhnak lawng te kan duh. Nihin Laimi Pathian kan biak ning cu a nuamhnak lawng tein biak kan duh i Bawipa ca a tuarnak lei kap kha pakhat hmanh kan duh ti lo. Pulpit cung i stage show kai bantukin he lam le lasak lawng kha a nuam kan ti. Cucu revival kan ti. Cucu lawng cu kan duh. Sihmanhsehlaw a temtuarnak lei cu kan hrial peng ko. Zeidah revival tak si timi cu caan dang ah ka hrilhfiah ṭhan te la. Tuzan ka hrilhfiah ka duh deuhmi cu Pathian nih a duh taktakmi thinlung cu Khrih sal ṭha sinak thinlung. Cu cai ka in Paul nih timi cu cu bantuk i Khrih sal ṭha si kan i zuamnak ah cun a ti. Hnahnawhnak le harnak le retheihnak kha lungsau thinfual in kan in hna. Ka dawtmi kunau hna, sal lungput a ngeimi cu an lung a sau peng. Hnahnawhnak le a ti, harnak le a ti. Hnahnawhnak ka dawtmi kunau hna. Alam kip in Satan hnahnawhnak siseh, vawlei hnahnawhnak vialte siseh, harnak nifatin te Bawipa rianṭuannak ah thinlung lei harnak an tonmi, taksa harnak an tonmi vialte siseh, retheih thabatnak vialte hika hin nomnak ai tel lo. Hnahnawhnak a ti, harnak a ti, retheihnak a ti. Khatlei ka chim si ahcun harnak vialte van kemh dihmi phun kha van chim. A nuamhnak ai tel lo. Cucu nitin te a ti fawn. Cucu Khrih sal ṭha sinak nun lawng nih a tei khawhmi a si. Khrih sal sinak lawng in tuar khawhmi phun a chim. Cucu lungsau thinfual in kan in hna a ti. Cucaah in khawhnak cu kan ra ti si ahcun sal lungput ngeih khawh tik lawng in khawh a si. Nan fiannak hnga ding caah rian nan ṭuan dih cio hna. Rian nan ṭuannak ah boss an um dih hna. Nan boss te bia kha nan al ngam hna lo. Zeilawng ah rian a ka phuah lai ti kha nan fiang. Boss a si ka cung nawl ngeitu a si ti kha na hngalh i aw kei cu a kuttang rian ṭuanmi ka si ti kha nai fian caah a si. Cucaah na duhning in ṭhu dir lo, ṭhu dir loin na cung i nawl ngeitu pa duhning na ṭhu dir kho. Cucu na thinlung in boss si kha na cohlan caah a si. Ni na Jesuh Khrih kha bawi a cohlangmi zumtu kan si tak si ahcun cu Jesuh Khrih cu kan bawi a si cang kan kanmah kha sal kan si colh i cu sal kan rian cu nawlngaih kha a si caah cu nawlngaihnak chungah cun harnak le hnahnawhnak le retheihnak vialte lungsau thinfual tein in kha a si. Asinain sal lungput Bawipa rian kan ṭuannak i sal lungput kan ngeih duh lo ahcun Pathian fa ka si ti sawhsawh lawng in Pathian fa sinak lungput he Bawipa rian kan ṭuan si ahcun vawlei kan tei kho lai lo. Ka dawtmi ka nau hna. Cucaah nihin ah Cathiang nih Khrih miluat a simi cu Khrih sal ṭha a si a ti bantukin miluat kan sinak hi nifatin te kan nunnak ah Khrih sal sinak tu in langhter ding ka si. Miluat a simi paoh cu khatlei kan chim si cun Khrih sal kan si ti kha tuzan an hngal hna si tiah Jesuh min kan sawm hna. Khrih caah miluat a simi paoh cu Khrih caah sal ṭha kan si ti ka phian hna usih, phian hna hlah usih. Kan luatnak kha hmang in sal ṭha si nak in Pathian sunparnak langhter kha a kan fial i khatlei ka chim si ahcun miluat lawng Khrih sal an si ko. Miluat lawng Khrih rian ah Khrih sal ṭha an si ko. Khrih sal luput na ngeih lo ahcun na tha ba zungzal ko la. Zei ruangah? Zeihmanh khat temtuar duh ṭung lai lo. Vawlei na harnak an pek peng ṭung lai. Na temtuar duh lai lo caah khan na hrial kho fawn lai lo na si tu vang zungzal lai. Sihmanhsehlaw Khrih sal ṭha sinak luput na ngeih i na tonmi vialte kha Bawipa sunparnak caah a si ti kha na hngalh i aw Khrih caah ka tuarmi si ti kha na hngalh i hi tuarnak chungah Jesuh nih sunparnak co seh law ka Bawipa nih thangṭhatnak hmu seh ti duhnak thinlung he na kal tik lawnglawng inn khawhnak na ngei lai i cu inn khawhnak chungah cun nawlngeihnak a tling lai. Cucaah ka dawtmi ka nau hna, nawl kan ngeih khawh lo ahcun zeitik Pathian sungah kan langhter lai lo. Nawl kan ngeih khawh nakhnga kan lungput remh hna usih. Tuzan suimilam caan thawk in Pathian fa sinak cu Pathian thinlung tu chia hna usih law Khrih sal ṭha sinak lungput tu tlaih hna usih law Jesuh kha kan bawi ah chia hna usih law Bawi a si cang kan kei cu sal ka si ti hngal bu tein sal nih a rian cu zei a tuahnak paoh zongah a bawipa mithmai zoh le amah nih biakhiahnak tuah loin a bawipa biakhiahnak in a tong lengmi kan si mi nak ah hin Pathian sunparnak langhter ding le Pathian thangṭhatnak langhter ding kan si caah kan nun zoh in Pathian cu an thangṭhat i mi nih an thangṭhat i kan nun zoh in Pathian cu mi nih sunparnak an pek khawhnak hnga ding caah Jesuh nih a rak kan hmuhsak tami nawlngeihnak thun le amah hrimhrim zong Pathian fa si ko hmanh selaw a pa thil lawnglawng a chiah tak i a chiah ta diam i vawlei ah sal sinak in nawlngeihnak lam kha thi tiang a zulh bantukin tuzan thawk in cathiang ah kan cawnpiakmi Khrih sal ṭha sinak thinlung put kha i lak hna usih law nawlngeihnak lam hi thiang thlarau lungnak in thi tiang zul ve hna usih ti hi Jesuh min sawm kan duh hna. Tuzan hi biatak a ngaimi vialte nan zate sinah hi a bia cu thluachuah a pek cang caah kan Pathian sunparnak co ko seh. Nan zate cungah Jesuh Khrih lawng nih a kan pekmi daihnak um ko seh. Amen.